Apa! Ataasinngorninngoqqeriikkatappoq. Taava, ila. Noah, ullumikkut nerisissavarput. Ila. Neriuppunga weekendisiorluarsimassasusi. Ila massakkut ukiarsaalerluni nillertikkiartuarnera malunnaq. Uanga ullaaq soorlu qiukujullunga. Noah takulaartigu ersinnersoq. Noah! Noah! Akannakasik. Immaqa imaaliulaarlugu. Imaluunniit immaqa nerisikkutsigu qummukartuaraassasoq. Takoriartigu ila. Immaqa una qamilaariarlugu. Noahp uku nerisarpai. Ila, takunikuuasi. Takunikuunngikkussigit. Ilaanni nakkakaalaartaramik. Tipikkujuttut. Pii. Aakasik. Aakanna. Nerisissavarput. Nuissanersuara. Taava tassa nerigaangami alliartortarami. Soorlu aamma ilissi nerigaangassi alliartortartusi ila. Taava aamma ilaannikkut Noah sinissuataartarami angisuunngorniassagami. Taava piarannguugami sinissuataarluni, sinissuataarluni angisuunngorniassagami. Taava aamma ila oqarnikuuvunga kullutut angitigilersinnaavoq. Tassa alliartorami aanarakasik. Immaqa piareeruni nerissaaq, neriumaarpoq. Ila aaku nakkakaarujoorput. Taava una ikinnaveersaaginnassavara. Eqqissilluni neriniassappat. Imaassinnaavoq qummukartuarakasik. Nå. Ataasinngorneq. Neriuppunga tassa weekendi nuannersumik atorsimassagisi tamannguassi meeqqat. Uanga eqqissiivillunga atorujoorpara. Sinissuataarlunga aamma uanga nuannarisarpara. Taava ataasinngornermi aamma susarpugut. Disneyp silarsuaa. Yay! Nuannarisara Disney silarsuaaniissalluta. Taava Noah Maasiit aalajangeramiuk. Aperigakku Noah, ataasinngorpat Disney silarsuaani pilerutta suna sammissavarput? Noah eqqarsarami Sikkerneq. Taanna aamma weekendimi isiginnaagarput. Uanga sorleq Disneymut isiginnaarsuataartaratta Noahlu. Taakku aamma qatanngutigiit marluk niviarsiaqqat. Uanga, nå. Taava immaqa atiitaagukkit oqassaasi, aha. Nalunngilara suna taava pilerneripput. Tassa Annakkut Elsalu. Ja, Frost. Tuluttut Frozen. Takunikuusimassavarsi ila. Nuannernermut, Noahp nuannerersuaramiuk. Ingammik erinarsorsuataaraangata. Ila immaqa aamma ilissi takunikuugassiuk erinarsuutai alanngaarsinnaavasi. Angajoqqaassinnut immaqa allaat. Tassa Frosti ila. Immaqa uunga ingillualaarlunga. Noah marsilaartarniassavara ajunnginnersuaraq. Aana tunuaneerujoorpoq. Aanakasik. Noahrusarsuaq. Ittuutulaartarami ila, ilaannikkut aamma ittuulaarluni toqqoqqalaartarami. Aamma ajunngilaq. Tullut. Aanakasik. Manerisuaraassaaq. Nå. Noah, tassa Aalajangernikuusamma Frosti sammilerparput. Ja. Taava tassa Frosti filmiliaq taanna 2013-imi sanaajuvoq. Ukiut tallimanngorikatapput sananeqarmalli. Immaqa niviarsiaqqat immaqa nuannarinerulaarlugit kisianni aamma nukappiaraalluni aamma nuannerunartigisoq, taava immaqa niviarsiaqqat atuagaasiveqakujuttarlutik Frostikujunnik ila. Taava tassa Frosti 2013-imi sanaajuvoq. Niviarsiaqqat marluk pillugit, niviarsiaqqat taakku prinsessiugamik ilaa. Taava Annakkut Elsalu mikisuullutik pinnguarlutik, qanittuaraagami qatanngutigiillutik. Taava pinnguaruttorlutik angajoqqaavit sannalusaanik illussaarsuami inimi ilaaniittumi. Taava Elsap ila sikunngortitsisarami imaaligaangamik sikunngortitsisarluni. Taava piaarinani immaqa tassani Anna ajoqusertooramiuk uummataatigut eqqortoorlugu taava nukillaarluni sorpiarsinnaajunnaarluni. Noah qanoq? Aappi. Ilumut. Taava aamma taanna qaqortunilluni nujai. Qaqortunillutik nujai. Ilaa, eqqaamavaa Noahp. Taava Annakkut angajoqqaavisa Elsallu, haja Anna sussanerlugu nalullugu, ataataata eqqaagamiuk, orpippassuarni immaqa inuarulligaqarpoq trollikasiit, immaqa taakku ikiorsinnaavaatigut. Taava tassa hiisterlutik ornippaat. Taava takugamiuk taassuma trollip, takusinnaavara susoqarsimanersoq. Taava massakkut iluarsigallarpara. Iluarsivara. Taava qujanartumik tassami iluarseqqikkami ilaa. Taava Elsap qunugileramiuk qatanngutini Anna pinnguaqatigeqqinnissaanut ila ajoqusertoornikuugamiuk. Taava Elsap piginnaaninikkaluttuinnarluni ila angisuunngoriartornermini qunugeriaramiuk inunnguit allat ajoquseqinagamigit sinittarfimminut mattukkami. Taava Annap paasisinnaanagu sooruna qatanngutini tammarlugu. Haja ilaa. Taava Elsa taqqamani sinittarfimmini kisimeerujoorluni. Taava Elsama, anai Annap taava soorlu kasuttorfigisaraluarlugu, erinarsorfigisaraluarlugu. Elsa anillakkusunnani. Taava aamma kiisa perorput, taava inuusuttuaranngoreerlutik, Annammi kisimi takusaramigit, tassami najugaqatigalugit Elsa taqqamani sinittarfimminiittoq. Taava anaanakkuit aallartussanngorput, ataataalu, dronningi kunngilu. Taava umiarsuarmi aamma tassani malissuit tigusooramikku, umiarsuaq taanna kivilluni ajunaarlutik. Ai, ilaa taamaallunga uanga. Aamma Noah. Tamatta, åh nej. Aamma tassa angajoqqaavi ajunaarput. Taava Anna kiserngorluni. Taava tassa perorput, inuusuttuaraapput, arnanngorput arnat inuusuttut. Taava Elsa angajulliugami Annaminngaanniit. Taava tassa angajoqqaatit toqummata Elsa dronninginngortussanngorpoq. Ilaa. Taava immaqa nalunnginniassavarsi suna eqqartorneriga takunikuusimassanngikkussiuk imaluunniit ilissi takunikuugussiuk una musikvideo immaqa alianaarfigigussiuk takunikuunngikkussiullu nuannersorujorujussuaq ateqarpoq For the First Time in Forever. It's Coronation Day! The window is open, so's that door. I didn't know they did that anymore. Who knew we owned 8,000 salad plates? For years I've roamed these empty halls. Why have a ballroom with no balls? Finally, they're opening up the gates. There'll be actual real live people. It'll be totally strange. But wow, am I so ready for this change? 'Cause for the first time in but I'm somewhere in that zone. 'Cause for the first time in forever, I won't be alone. I can't wait to meet everyone. What if I meet the one? Tonight, imagine me gown and all, fetchingly draped against the wall, the picture of sophisticated grace. Ooh, I suddenly see him standing there, a beautiful stranger, tall and fair. I wanna stuff some chocolate in my face. But then we laugh and talk all evening, which is totally bizarre. Nothing like the life I've led so far. For the first time in forever, there'll be magic, there'll be fun. For the first time in forever, I could be noticed by someone. And I know it is totally crazy to dream I'd find romance, but for the first time in forever, at least I've got a chance. Don't let them in. Don't let them see. Be the good girl you always have to be. Conceal, don't feel. Put on a show. Make one wrong move and everyone will know. But it's only for today. It's only for today. It's agony to wait. It's agony to wait. Tell the guards to open up the gate. The gate. For the first time in forever, I'm getting what I'm dreaming of. Be the good girl you always have to be. A chance to change my lonely world. Conceal. A chance to find true love. Conceal, don't feel, don't let them know. I know it all ends tomorrow, so it has to be today. 'Cause for the first time in forever, for the first time in forever, nothing's in my way. For the first time in forever. Da dun, da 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 da. Ilaa nuann. Tassani Anna nuannaarsuataarpoq, nuannaarsuataarpoq, kiisami inuppassuit takusinnaalerlugit mattuteqqaasannikuulluni. Taava Elsa mianersornerulaarluni annilaangalluni ajoqusertuussasoq soralugiinnaasiit inuit ilaa taava aaqqasipallalluni. Nuannarisara taanna nipilersoq. Ilissimi? Ilaa. Taava tassa Elsa dronninginngorpoq. Taava tassani imaakkami Elsa dronninginngorluni qatserneqarpoq inuppassuit nunaqarfigisaminnik tassani peqatigalugit. Taava qitinnerminni unnukkut qatserillutik nerisassaqarpoq, qitinneqarpoq. Taavami Annap taanna Hansi naapippaa asannilersoorsuataarlunilu. Taava soorlu Elsap ulloq ataasiinnarmik asannilertoqarneq ajorpoq. Katinnialereerlutik, taava Elsa naamik taamaattoqanngilaq. Ulloq ataasiinnarmik angummi takusimalluni asannilertoqarneq ajorpoq. Taava Elsalu Annalu taanna Hansi pillugu kamaatileramik Annap aalajangernera Elsap isumaqatiginagu. Kamaatileramik taava Elsama taamaalisoorluniaasiit sikunngortittooramiuk angisuukkuttak taava inuppassuit tupallutik aatsaavissuarmi takugamikku taamaaliortoq. Taamaammat una takuneqannginniassagami toqqoqqasarnikuusoq inimini. Ilaa. Taava tassa Elsa paasisaasoorpoq piginnaaneqarluni sikunngortitsisartutut. Taava, ai, ajortoq, ajorpoq, taama nalinginnaasuunngilaq. Ajoqusernialeqaatigut tamatta. Uaa, taava Elsa qimaarsuataarporma, qimaarsuataarpoq illoqarfimmininngaanniit nammineq ajortumik pineqannginniassagami inuit allakasiit ingattarserlutik ajoriniarsarilermassuk. Taava Elsa qimaalluni kisimi. Aja. Taava Anna, nej, qimannanga taamatunngitsoq isumakkeerfigivakkit ajoqusinngilanga. Taava, nå. Angumerinngilaa. Taava Anna aalajangerpoq. Nej, uanga angajuga ujarniarpara. Oqarfiginiarpara ajortoqarnavianngilaq. Angerlarit, dronningiuvutit illit illoqarfigivat. Taava tassa aallarpoq. Taava ila Elsap aqqutaani sunaaffa ukiunngortikkaa nalusaminik. Taava illoqarfik tamarmi aasarisseruttortoq, aasaaruttortoq, ukiunngortillugu nillertuinnanngortillugu aqqutaa tamaat. Taamaalilluni Annap aqqutaani iluamik oqorsaqqarpiannginnami, taava aamma aqqutaani, ai, illuarannguaq, pisiniarfiuvoq, ja, pisiniassaanga oqortunik, Elsa ujarlugu, ujarniassagakku oqorsaqqallunga. Iserami anguterujorujorujussuaq pisiniarfiuteqartoq tassani. Taava sunaaffa aasarsiutit ila aasaruttormat aasarsiutit akikillersuataarlugit taava oqorsaatit sunaaffa nungungajassimasut immaqa ukiuleriasaariarmat. Taava Elsa, Anna, uanga ukulu pisiarissavakka. Kavaajaasannguaq oqortoq, støvlesivut aamma ilaa kamippaat. Taava isersimaniasaarluni, isertoqarpallakkami, aputaannaaviulluni aputaannaq. Taava piiaramiuk sunaaffa Christoffer. Ilaa. Taava pisiniaqatigiillutik isumaqatigiinngukujukkami imaluunniit Christofferi sunaaffa akissaqarpiarani kuloruisiniarluni tuttuutiminut ilaa. Taava isumaqatigiinngikujullutik aneqqippoq Christofferi. Taava akissaqannginnami anivoq. Taava Anna eqqarsalerami. Aha. Okay. Paasivaa tuttuuteqartoq. Ima eqqarsalerpoq. Amigaatai pisiarissavakka ikiorniassavaanga. Taava Christofferikkut Svennilu ilaa tuttu taanna Svenni. Taanna ikiortigalugu, nej, ikiortiginiarlugit ornippai. Uanga angajuga ujarakku, ikiortissarsiorlunga ikiortariaqarparma. Taava Christofferi, naa. Taava taakkua tunniuppai kuloruujut. Ilumut aakkua akiliutissakka ikiortariaqarparma. Ajunngilarmi aappi. Taava tassa Christofferi Svennilu tuttuutaa ikiortigalugit Annap Elsa ujalerpaa. Taava aamma apuullutik, apuutiliivillutik, taava aqqutaani pisorujoruttorlutik, takusaqaleramik, ingaana suna, sunatoq. Olaf! Taanna aamma, uagut takunikuunngukussiuk, Olafi snemandiuvoq. Oqaluttartuara kisianni inequnartorujussuaq. Qingaa kuloruujoq. Aamma aamma soqarpa qungasequt ilaa. Taava taanna, takugamiuk Annap soorlu ilisaralugu. Taava meeraagallaramik snemandiliortarnikuugami Annakkut Elsalu. Taava snemandilioraangamik Olafimik atsertarsimagamikku. Taava pasitsalluni Anna, ai, Elsamuna sanaa una, Olafi. Tassa Elsa qanittumiissimassaaq. Oo. Noah qanoq? Aappi. Taava tassa aqqutaani aamma aamma ingerlaaruttorlutik suli Olafigut naapinnagu uangaana puigortoorakkugooq Noalli eqqaasippaanga. Tassani aamma ingerlaaruttorlutik taava